Na początku filmu wspomnimy tylko, że serdecznie zapraszamy Was wszystkich do naszego stacjonarnego salonu przy ulicy Gandhi 27 w Warszawie, nieopodal stacji metra Imielin. Cześć, ja nazywam się Grzegorz Piątkowski, a Wy oglądacie kanał Serwis Bajka. Dzisiaj zajmę się pełnym serwisem bardzo nietypowego amortyzatora, który wygląda tak. Zapewne nie mieliście okazji go oglądać i tak naprawdę ja też widzę go pierwszy raz na żywo. Jest to amortyzator japońskiej marki Showa. Był to widelec z 1994 roku, produkowany dla marki Trek. Od takiego standardowego amortyzatora Showa odróżniała go właśnie ta karbonowa podkowa oraz gumy ochronne z napisem Trek. Produkcją tego amortyzatora zajmowała się wspomniana Showa, a całą otoczką marketingową na ten amerykański rynek również japońska firma Taichi. Amortyzator w tamtych latach był naturalną konkurencją dla włoskiego Marzocchi. Widać pewne analogie do amerykańskiego Maga chociażby. Najważniejsze w tej historii jest to, że amortyzator należy do Olafa, który stworzył stronę pod nazwą retroforksbike.pl i strona jest zbiorem informacji o amortyzatorach retro od lat 1989 do 1997, jak dobrze pamiętam. Olaf prowadzi tę stronę pro publico bono. Tak naprawdę zależy mu na tym, aby było to takie kompendium wiedzy o widelcach amortyzowanych z tamtych lat. I też opiera się na swojej wiedzy, jak również informacjach od zaprzyjaźnionych osób, które podsyłają mu katalogi, a często dzielą się garścią informacji, których nie znajdziemy w katalogu, a które bywają tak naprawdę tą esencją i są najciekawsze. Także zachęcam Was do odwiedzania strony retroforksbike.pl. Ona się tutaj teraz Wam wyświetli na ekranie i wspomagania Olafa w zakresie uzupełniania tych informacji. Jeśli macie jakieś informacje na temat starszych amortyzatorów, które mogą Olafa zainteresować, kontaktujcie się z nim i wspólnie będziemy budowali bazę najciekawszych amortyzatorów z tamtych lat. A tutaj jeszcze również amortyzator Olafa, który także jest już po serwisie, bo ten dopiero będę rozbierał, a ten jest już po serwisie. Jest to w 100% odbudowane Judy DH. Jest po moim kompleksowym serwisie, a golenie dolne zostały pomalowane łącznie z dorobieniem naklejek. I uwierzcie mi, że kolekcja Olafa jest przebogata. Naprawdę podsyła mi do serwisu bardzo, bardzo ciekawe amortyzatory, o których kiedyś słyszało się tylko w katalogach można było je obejrzeć, a jest czymś naprawdę bardzo fajnym, żeby móc je widzieć na żywo i oczywiście serwisować. Olaf obiecał, że ten film będzie umieszczony na jego stronie właśnie przy amortyzatorach marki Showa, także tutaj również będę mógł wspomóc jakoś użytkowników tych amortyzatorów, bo też Olaf mi powiedział, że kolega, jeśli dobrze pamiętam, z Belgii, prosił go o informacje na temat serwisowania tego amortyzatora, no i mam nadzieję, że film będzie dla niego pomocny, ale nie tylko, również dla Was, a jeśli nie, to że chociaż obejrzycie go z zainteresowaniem. Podstawowym narzędziem, które będzie nam potrzebne na początku, jest oczywiście klucz imbusowy i zaczniemy od odkręcania wszystkich śrub, jak również karbonowej podkowy. Z kolei do demontażu pivotów będzie nam potrzebny klucz oczkowy 9 mm. Pivot z drugiej strony. Tutaj dość specyficzny widzę system napinania sprężyny, mianowicie jest to zwykły, luźny kawałek metalowy. Następnie kluczem imbusowym 4 mm odkręcamy podkowę. Widać, że śruby dawno nie były odkręcane. Może nie są zapieczone, ale jednak wykręcają się z zauważalnym oporem. Ostatnia śruba i gotowe, zdejmujemy. Następnie możemy wyjąć z korony amortyzatora poszczególne golenie i tutaj również kluczem 4 mm odkręcamy każdą ze śrub. A tak naprawdę to wystarczy
poluzowanie. O, już nam wychodzi. Z drugiej strony. To był taki standardowy system montażu w tamtych latach, również w RockShoxie, w Marzocchi, no te DRST. Właściwie całość można było sobie rozebrać. Miało to oczywiście swoje minusy, bo cierpiała na tym sztywność, pojawiały się czasami pęknięcia, ale z kolei w przypadku uszkodzenia jakiegoś elementu można było każdy z nich w bardzo prosty sposób wymienić, no czego dzisiaj oczywiście już niestety nie uświadczymy. Koronę ze sterówką zdejmujemy, nie będzie nam już do niczego potrzebna. Ja ją tylko oczywiście jeszcze wyczyszczę przed montażem amortyzatora, ale na razie możemy ją sobie odłożyć. Ścinamy tutaj te zipy, które utrzymują nam osłony w jednym miejscu. I trzeba to zrobić na tyle delikatnie, aby oczywiście ich nie uszkodzić. Demontujemy osłonę. Tak jak widzicie, tutaj jest napis Trek USA, OK USA, jak to mawiano w jednym z filmów Sztuk walki z Jean-Claude Van Damme. I druga osłona też nam zeszła. Odkręcamy tutaj ten element. To jest nic innego jak regulator. Wykręcamy do końca i możemy go zsunąć z goleni. Od czego zaczynamy w przypadku tak naprawdę jakiegokolwiek amortyzatora, z którym nie mieliśmy do czynienia? No musimy ustalić w oparciu o jakie medium ściskany pracuje. Może być to sprężyna, może być to elastomer, a może być to powietrze. I w przypadku powietrza, jeśli go zaczniemy rozbierać, nie spuszczając ciśnienia z komory, no to oczywiście całość zrobi nam wielkie boom i może nas uszkodzić, więc uczulam, żebyśmy najpierw zaczęli od sprawdzenia, z czym mamy do czynienia. Tutaj mamy taki plastikowy koreczek na śrubokręt płaski, który odkręcamy. I tak jak widzicie, znajduje nam się tutaj standardowy na szczęście wentyl komory powietrznej. Mówię na szczęście, bo amortyzatory z tamtych lat miały różne kretyńskie, naprawdę idiotyczne patenty. Pompowanie igłą, pompowanie poprzez jakieś różnorakie dziwne przejściówki. Tutaj mamy klasyczny wentyl samochodowy. Spuszczamy powietrze, możemy sobie tutaj pomóc szmatką, bo być może czasami coś z goleni będzie nam próbowało się przy spuszczaniu ciśnienia wydostać na zewnątrz, więc aby się nie ubrudzić, szmatka, spuszczamy. O, i tak jak widzicie, właśnie nam się tutaj ten olej wydobył i troszkę jednak zachlapał. Ale kiedy powietrze spuściliśmy, jesteśmy bezpieczni i widzę, że tutaj pod uszczelką kurzową znajduje się klips, który znamy również z amortyzatorów marki Marzocchi. No i broni on dostępu do uszczelki olejowej. Możemy go wyjąć za pomocą takiej oto kujki, ale oczywiście uważamy, bo kiedy będziemy sobie tutaj dłubać tą kujką, możemy zarysować gładź goleni, czego nie chcemy, więc ja sobie tutaj zabezpieczę goleń za pomocą grubo złożonej szmatki i pozwoli mi to na operowanie kujką, aby nie uszkodzić delikatnej gładzi. Delikatnej też mówię trochę na wyrost, no bo widzę, że gładź jest stalowa, ale mimo wszystko oczywiście całość należy zabezpieczyć. Ok, tutaj mamy początek tego klipsu i ja sobie go teraz wyciągnę, wydłubię. Wychodzi bardzo, bardzo łatwo, świetnie. Teraz, moi drodzy, niezwykle ciekawa sprawa, mianowicie jak wyjąć tę uszczelkę olejową, która znajduje się tutaj w środku. Ja tutaj widzę pewną analogię do wyciągania takich uszczelek na przykład z amortyzatorów RockShox Mag, czyli magnezjum, bo to od tego był ten skrót. I do tego celu służyło takie oto narzędzie. Ja to narzędzie mam oryginalne i dostałem je kiedyś od mojego naprawdę serdecznego kolegi Krzysia. Krzyś był i właściwie do dzisiaj jest czynnym serwisantem i był pierwszym takim oficjalnym mechanikiem RockShoxa w Polsce, ponieważ Krzyś pracował u pierwszego dystrybutora właśnie RockShoxa w Polsce i posiada przeolbrzymią wiedzę. Od niego tak naprawdę wszystkiego się nauczyłem. I bardzo mu dziękuję, że zechciał mi kiedyś sprezentować takie narzędzie, które kilka razy już mi się przydało. A jest to właśnie zestaw do rozbierania RockShoxa Maga. Działa to w taki sposób i tu widzę, że wszystko idealnie pasuje, więc jesteśmy w domu. Mianowicie ten element, tak jak widzicie, jest to element, który się wkręca i rozkręca. Jest to nic innego jak wariacja na temat śruby rzymskiej. Umieszczamy sobie
tutaj. Wszystko nam idealnie pasuje. Goleń górną łapiemy w taki sposób i w imadło. Tutaj ten element i dzięki temu, że go wtedy wykręcamy, całość nam się zacznie powoli rozdzielać. Od cała tajemnica. A tak wygląda właśnie całość już po wyciągnięciu uszczelki. Możemy teraz sobie wyjąć ten element i oczywiście uważamy, bo w środku znajduje się olej, który wylewamy. Olej jest zupełnie czysty. No interesująca sprawa. Zastanawiam się, czy widelec był kiedyś rozbierany, czy może jest to jakiś leżak magazynowy, no ale oczywiście stare amortyzatory także są serwisowane, więc bardzo możliwe, że ktoś kiedyś go rozbierał, no bo olej jest naprawdę klarowny. Wydaje mi się, tak sądząc po zapachu charakterystycznym, że może być to olej marki Motorex, co sugeruje, że może jednak ktoś kiedyś go rozbierał. Po rozebraniu całości czyścimy oczywiście wnętrze goleni dolnej, a to jest nasz tłumik. Tutaj, tak jak widzę, są takie 4 wgłębienia, co oznacza, że ta część została fabrycznie zagnieciona, a tutaj wewnątrz mamy taki klips. Ja teraz wyjmę za pomocą kłójki. To nasz klips, odkładamy go i tutaj teraz nam wychodzi regulator z uszczelką, z o-ringiem. W środku są, widzę, 2 małe kulki, pod nimi prawdopodobnie sprężynki, które odpowiadają za kliknięcia, indeksację tego pokrętła. Pierwsza kulka, są, widzę, bardzo małe i kulka druga. Ja je sobie tutaj zostawię na magnesie. A tutaj mamy uszczelkę, mamy talerzyk, mamy ślisk, o-ring oraz plastik. To wszystko możemy zdjąć, wyczyścić, później nasmarować smarem SRAM Butter. Jak działa taki amortyzator? Mianowicie, kiedy tutaj pompujemy powietrze, wtłaczamy powietrze, ono nam wydostaje się tędy. Kiedy amortyzator jest mniej więcej tak złożony, tutaj mamy olej, a tutaj pod spodem znajduje się mała komora powietrzna, którą tutaj jeszcze dodatkowo możemy utwardzić, czyli tę komorę zmniejszyć bądź powiększyć. Dzieje się za pomocą tego pokrętła regulacyjnego. Tutaj od góry, jako że wyjęliśmy sobie ten element regulacyjny, wymienimy w nim o-ring, nasmarujemy poszczególne części i przystąpimy do montażu amortyzatora w odwrotnej kolejności. I w odwrotnej kolejności składamy element indeksujący, czyli sprężynki. Następnie do środka wkładamy kulki i możemy złożyć pokrętło. Tu jeszcze je troszkę przeczyścimy. Pamiętajcie, aby zawsze zamykać smar, kiedy z niego nie korzystacie, ponieważ może coś tam do środka wlecieć, a nie chcemy, aby później znalazło się to w amortyzatorze. Możemy delikatnie, naprawdę delikatnie przesmarować, aby zrobić taki cieniusieńki film smarujący. I na końcu pozostaje nam założenie klipsu zabezpieczającego pokrętło przed zsunięciem się. Sprawdzamy, czy pokrętło działa. Słyszymy wyraźnie kliknięcia, indeksowanie jest poprawne, czyli składamy amortyzator w odwrotnej kolejności. Plastik, o-ring, ślisk, który możemy nasmarować, nawet powinniśmy. Podkładka i oczywiście uszczelka, którą sobie przetrzemy i również zostanie nasmarowana od wewnątrz smarem SRAM Butter. Aby złożyć amortyzator, musimy sunąć tym ślizgiem. Możemy go delikatnie przesmarować tłumik i komorę, taką quasi komorę powietrzną do środka. Wlewamy olej, delikatnie sobie pompujemy, zsuwamy całość, a następnie nabijamy uszczelkę. Do tego celu służy tuleja, którą wkładamy i możemy nabić tę uszczelkę olejową. Jest to taki element, po prostu wsuwamy go i możemy wbić uszczelkę do środka. Ja sobie tę goleń włożyłem, to jak będzie mi łatwiej. Wlewam olej za pomocą strzykawki, odpowietrzam tłumik, tak naprawdę go też napełniam i cały proces powtarzamy do momentu, czyli uzupełniamy olej, odpowietrzamy, aż tłumik się w 100% napełni. No i teraz możemy nabić uszczelkę, czyli wsuwamy nasz element, tutaj sobie zakładamy szmatkę i delikatnie wbijamy.
Ja nabiłem już uszczelkę, włożyłem klips, wkładamy strzykawkę, uszczelniamy ją, wlewamy olej i ruszając tutaj golenią, tak jak widzicie, odpowietrzamy całość. Tłumik jest odpowietrzony, ja go już tutaj napompowałem, pozostaje mi tylko jeszcze włożenie uszczelki kurzowej i nasmarowanie. Wybaczcie, tutaj pominąłem pewien etap, kiedy ten tłumik odpowietrzamy. Gdybyśmy tę strzykawkę wyjęli, to no, amortyzator nie będzie się uginał, bo cały układ jest w oleju. Wybaczcie, że ja ten etap pominąłem, no ale to też jest moje know-how. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. No, są to też lata jakichś wyrzeczeń, żeby czegoś się nauczyć. No nie wszystkie informacje chciałbym od tak zdradzać. Smarujemy uszczelką kurzową, wkładamy na miejsce. Ona wchodzi tak naprawdę bez większego wysiłku. Tutaj jeszcze ważna rzecz, mianowicie mamy taki regulator. Ja go teraz skręciłem, dlatego że było mi to niezbędne do tego, aby poprawnie tenże tłumik zalać olejem i go odpowietrzyć. Natomiast już Wam to wykręcam. I teraz tak, tu jest oczywiście ten bolec włożony przeze mnie. Cały element dokładnie czyścimy. Tutaj mamy nic innego jak dwie uszczelki. Możemy je bardzo cieniusieńką warstwą smaru natłuścić. Nawet nie nasmarować, ale natłuścić, po to, żeby one troszkę lepiej obracały się tutaj na goleni. Tutaj też całość możemy delikatnie, powtarzam, delikatnie natłuścić. Umieszczamy i skręcamy aż do momentu, aż będą słyszalne właśnie takie kliknięcia. To jest nasza regulacja. To samo robimy z drugą golenią i będziemy mogli przystąpić do skręcenia całego amortyzatora. Teraz pozostało mi skręcić całość. Oczywiście, aby to zrobić, ja tutaj muszę sobie najpierw alkoholem izopropylowym wszystko dokładnie odtłuścić, aby siła docisku tych śrub mogła być właściwa przy zachowaniu również właściwego momentu. I każdą ze śrub, zgodnie z zasadami, pokryjemy sobie warstwą Loctite'u. Tego kleju nie może być zbyt dużo, nie może go być oczywiście również za mało. Jest to Loctite niebieski o średniej zrywalności, idealny do tego typu zastosowań. Jest on markowany przez Parktoola, natomiast jest to oczywiście Loctite o symbolu 242 bądź 243. To samo robimy z gwintami pivotów, jak również oczywiście ze śrubami tutaj na koronie amortyzatora. A teraz najważniejsze pytanie, czyli jak określić właściwą wartość dokręcania każdej ze śrub. No, oczywiście w przypadku współczesnych amortyzatorów, czy bardziej znanych, bardzo pomocne byłyby manuale serwisowe. Takowych do widelców Soła nie znalazłem. Jest to w ogóle marka, która wyrosła na bazie doświadczeń motocyklowych. Nawet jeden manual do amortyzatora motocyklowego udało mi się gdzieś w sieci znaleźć. Natomiast gdzieś też jest to w miarę podobny amortyzator do niektórych starszych marcoki, jak również do Maga. Ja się będę posiłkował wartościami dokręcania śrub dla amortyzatorów RockShox Mag. No oczywiście nie będą to wartości dokładnie takie, jakie mógł podawać producent w roku 1994, no ale też nie ma tego w tym momencie jak sprawdzić, a patrzyłem na wartości właśnie dokręcania śrub dla Maga i nie są za wysokie, nie są też za niskie, powinny być optymalne. Nawet tutaj ta podkowa z tymi tutaj elementami zaczepienia dla sprężyn hamulców również jest bardzo, bardzo podobna i bliźniacza. Oczywiście nie zapominamy o założeniu gum ochronnych. To samo z drugą golenią. Nie wiem, czy to widać na filmie, no ale widzimy, że ta goleń troszkę została porysowana w trakcie swojej eksploatacji, no ale jest stalowa, nie czuję tego pod palcami, więc myślę, że gdyby nawet Olaf chciał używać tego amortyzatora, to powinien jeszcze mu służyć. Kiedy amortyzator jest w stojaku, ustawiamy jeszcze taką samą regulację z obu stron. Zsuwamy golenie do wysokości przewidzianej przez producenta oraz na razie lekko dokręcamy śruby i następnie przykręcamy podkowę. Mamy to pivoty.
Tutaj przy dokręcaniu pivotów oczywiście musimy przytrzymać ten element napinający sprężyny. Tutaj widzicie, że w przypadku RockShoxa i korony skręcania właśnie na dwie śruby ta wartość wynosiła 6,8 Nm. Bierzemy klucz dynamometryczny 4 mm, 6,8 Nm. Oczywiście nie dokręcamy w przypadku takich dwóch śrub najpierw na maksa jednej, później na maksa drugiej, tylko dokręcamy to etapami. Takie dokręcanie zapewni właściwy rozkład naprężeń na koronie. Elektroniczny klucz dynamometryczny idealnie to umożliwia, bo ja widzę dokładnie, jak tutaj ta wartość się zmienia co 1/10 Nm. 5, 6, 7, 8. Dokręcone. Teraz pozostaje mi dokręcenie kapturków ochronnych broniących dostępu do komór powietrznych. Całość jest w stanie bardzo dobrym i przyznam, że jak na tak mały skok jest to amortyzator naprawdę zadziwiająco dobrze pracujący. Ja tylko jeszcze założę tutaj zipy, aby nam się te gumy ochronne nie zsuwały. Także przyznam Wam, że jest to naprawdę bardzo fajnie działający amortyzator. No oczywiście skok, tak jak wspomniałem, jest znikomy. Jest to bardzo też specyficzne działanie. Mamy tutaj, tak jak widzieliście, dwie bliźniacze golenie, co też jest fajne. Tego typu amortyzator trafia się bardzo rzadko. Tutaj taka dygresja, akurat jeśli chodzi o obcinanie zipów, ja używam takich właśnie płaskich cążków bocznych. Są to cążki Parktoola ZP5 i dzięki temu możemy idealnie równo obciąć zipy z obu stron. Amortyzator naprawdę jest bardzo fajny, mnie się bardzo podoba. Chętnie widziałbym go w swojej osobistej kolekcji. No a na końcu nie byłbym sobą, gdybym oczywiście go nie zważył. No ja oczywiście wiem, że on nie jest lekki i daleko mu do wylajtowanej konstrukcji, ale też może dzięki temu, że właśnie nie mamy tutaj elastomerów, nie mamy jakichś takich naprawdę dziwnych, niepotrzebnych nikomu patentów, to działa to bardzo fajnie. Nie wiem, czy to widać, bo tutaj mamy kiepskie światło, ale jest 1620 gramów. No, uważam, że to jest, kurczę, fajny rezultat, zważywszy na to, że nie mamy tutaj magnezowych goleni, czyli goleni z domieszką magnezu, a to wszystko jest aluminiowe, a nawet tutaj są stalowe wewnątrz golenie. No i tak jak wspomniałem, retroforksbike.pl, odwiedzajcie stronę Olafa, zbliża nam się przerwa świąteczna. Życzę Wam wesołych, spokojnych świąt, świątecznego obżarstwa, udanych prezentów pod choinką. Widzimy się w kolejnym filmie. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Ja Was niezmiennie proszę o subskrybowanie kanału, bo naprawdę to jest dla mnie dużo. Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku, jak również u nas w serwisie. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!